Haimena ze ibe tingchua zai haimena ze kelum, namai keramkeu hezie 28 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Zeme mâ ngka paulia gai makpe suage subscriberme leine ze chitau gaibe, ningnui subscribe tew gai dezaine, all ge subscribe tew kam gai dezaine, Zeme mâ ngka upload tewbe penua penua ge ningnui taige notification wang gu lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chize ningnui ne all ge subscribe tew gai mak lei dezaine, ningnui taige notification wang ra mak chibe ziegene, ningnui taige tingchu gu Zeme mâ ngka ze hegî ne ngau zai hegî gu Zeme mâ ngka ze tingchu ne ngau ra hangge chang chang de lei. Chibe ziegene ningnui subscribe tew gai ze bambe du ze all ge subscribe tew mi ze tew gai kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Zai chuna video ge ngau ze bambe ze aibe tak lui gene ningnui subscribe ze tew dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting bambe ge seat 88 bambe ge ze 60.96% riagume ne vote ze tuâ gai de lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu pakenabe set voting loi gai dadege Indiaram kedei ge state 14 gane vote ze du tuâ loi lu de lei ze sa lei. Zai naikum ge Lok Sabha election gu pakenabe set voting bambe ge North East Tripura State benai Manipur State ge 75% sone du kieme ne vote ze tuâ gai de lei ze sa lei. Zai tattibe tingkum kum 2019 kum ge 70.5% riagume runne vote ze tuâ gai lei ze sa zai naikum â ne 75% riagume ne vote ze tuâ gai de lei ze sa lei. Kedeirei ge ziemmena kekieme ne teitatewbe WhatsApp ze Indiaram kedei ge ngga dau dui de lei ze sa de lei. Pelam zane WhatsApp companyme ne sa ze, anui ze chunage centre governmentme tew kakeleube lui gene tew keleu bam lei dezaine, anui â ne Indiaram kedei sau lu ze tat di gu de lei, zai encryption ze anui pungpang dau lak lei ze kacheu de lei. Pelam zane ngkau lau dezaine, centre governmentme ze WhatsApp ge usersme gu private message ze penui taige lapna ne data ze bambe lunei de lei. Penui ngkau langtat langwang meibe kane leuse du WhatsApp company Meta ze aize anui share tew dau lak zai ranglia dau lak lei ze sa de lei. Chibe ziegene aibe lam ge Indiaram kedei gu IT hingde gane aibe ramme ze share tew ra nang kane leuse du Meta gu hingde ge ze aibe ramme hingde ze peu makpeibe ziegene IT gu hingde peu lang ze Meta companyme ne Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court ge ze petition ze kai gai de lei. Supreme Court ge petition kai gaibe du ze Supreme Courtme ne Indiaram kedei gu capital Delhi High Court ge ze transfer tew gai lei ze sa zai Delhi High Courtme ne centre governmentme nai a Meta WhatsApp companyme hero lu ze hesam ibe gene kakezempau lu ze kibe mpui lupat leune yi lei ze High Court lam gene du rangchi gai de lei. Mahadev Satta apps lam gene Indiaram kedei ge hetkau Lucknow gene mina hangna du ze nim de lei ze sa lei. Zai chige mina hangna ze nim lube chângge chipat ze farzi company 32 ze du teleu gai lu ze tat ze bam lei ze sa zai chibe company ge ze tâtew ra hangge mina 120me du du chige job ze ngau de lei ze sa lei. Zai mina 120me du chige job ngaube ge ze pekeu gu penui gu salary kechak rangkâng penui gu pekeu hi zene 75,000 pei lei ze kacheu de lei. Zai chige STF, UP gu STFme ne nimbe ge ze Abhay Singh benai a Sanjeev Singh aibe mina hangna du ze Mahadev Satta app scam lam gene nim de lei ze sa de lei. Zai penui gu ziemmename ramme kekieme ramme ne du hela foreignme ramme ge du lamui lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Sopore kacheube bam ge hezie kena ne gene Indian Armyme chige search operation tew ze lamui lei ze sa zai chigene nam sipaime mina hangna du zane penai keringbe je kam ga gai de lei ze sa zai Indiaram kedei gu sipaime mina hangna ze du kahezam de lei ze sa lei. Pelam zane Nowpora area kacheube bam ge zai chibe gu heki ramme ge ze nam sipaime mbai la lei be ngka seu dau lu de dege chige Indiaram kedei gu army sipaime ne search operation ze tew de lei ze sa lei. Chunage kedeirei ge herei ngka ramme i mak ze bambe kakge Iran kedeime nai Indiaram kedeime hero lu ze trade tewbe company kechum du ze ban tew ndi de lei ze sa lei. Zai America kedeime ne sa ze Iran kedeime ne chunage Russia kedeime du drone ze du supply tew zai illegal business ze du tew ze lamui lei ze America kedeime ne sa de lei. Bihar State ge kahegiabe ki ge LPG gas cylinder puakpatbe gene mina hangserukme pe ki baume kechu penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai Rajasthan ge du gari jeep, gari kedibe ze gibe gene mina hangserukme penui keringbe je ga gai di zai mina hangserukme penui keringbe ga gaibe ge ze mina hangmengeu mane kelung bau kat kau lei ze sa zai chirumak ze bam kat ge gari poine car ne ziemmena hangkereu katme je gibe gene mina hangchum penui keringbe je ga gai di zai mina hangtesetme kahezam de lei ze sa lei Rajasthan ge. Henapoine ramme screen pi kangkiebe je mimik hangge siabe runne mak ze mental hang benai physical hangge du sia kakesang kau lei ze sa de lei. Pelam zene chunage henapoine ramme laptop gene ra mei, computer gene ra mei nung ne mobile screen gene video pi mei, game kanta mei zai ngkau kau pezat kecham kechambe nrabe ziegene henapoine pei hangge sa ta di ze penui gu mental genai physical hangge du sia kakesang kau lei ze America kedeime ne report tew gai de lei ze sa lei. North East Manipur State Bishnupur District ge ndamai keramkeu hezie 26 mai tingmui ge henam sipaime ziemmena kesiame ne CRPF sipaime gu camp ge gimi kapbe gene CRPF sipaime mina hangna penai keringbe je ga gai di zai mina kekieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige kakeleube patbe ze chuna rei kechangbe du henam sipaime ruage du Kukime ne mei nung ne Meiteime ne mei be ze mâ du chînchi mak re lei. Google ge search tew gai dadege Google gane Kukime ne kapchat de lei zai Kukime ne Kuki gu nam sipaime ne chige CRPF sipaime gu camp ze gu de lei ze sa lei. Kane leuse du news reporterme ramme zai ngkau kau mi video YouTube ge ngaube ramme gane Meiteime ne kap lei ze sa de lei. Chibe ziegene aibe lam ge ze mâ du chînchi mak lei. Kane leuse du Manipur State ge chuna kakeleube lui gene keleu ndu lei dezai nane kakeleube ze saukeu mak rei nung kakeleube ze aisone du pran chibi chibi ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Namai keramkeu hezie 28 naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahui Ngkume ne paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze tingnaimik pui nsangne pi gai bam ra hangge kiam gai de lei. Baudime je kelum de lei.